Prynhawn da bawb, croeso I bedwaredd sesiwn a sesiwn olaf y modiwl yma o e-hangu Gorwelion. Mae'n gret gweld chi ddysgwyr talentog nôl I danio chwilfrydedd a meithrin hyder mewn gwyddoniaeth iechyd a lles. Fel chi'n gwybod, byddwn ni'n gwneud y cyfan trwy menti, felly ymunwch drwy'r cod QR neu drwy'r ddolen ar y we a rhoi'r pin I mewn. Bydd y wybodaeth ymuno ar y frig y sgrin os nad ydych chi wedi cael amser I ymuno eto. A fi'n gweld bod rhai o chi wedi ymuno'n barod da iawn. Siwan Richards ydw I o Ysgol ac yn ymuno gyda fi heddi eto mae Emma Hughes Parry o Ysgol Feddygol, Prifysgol Bangor. Prynhawn da, o'n i'n mynd I weud bore da fyna Emma. Sut wyt ti? Gret, diolch, pnawn da. Da iawn, reit. Newn ni fwrw ati, fi'n credu Emma. Gret. Diolch yn fawr iawn. Siwan, diolch yn fawr iawn am ymuno pawb. Felly, heddiw yma, am y sesiwn ola, dwi'n mynd I siarad chydig bach am sut mae meddygaeth wedi newid drwy'r canrifoedd. Felly, wythnos dwytha nathon ni siarad am dim bach am dechnoleg mewn meddygaeth gwahanol technoleg mae meddygon yn defnyddio. Ond hyd yn oed cyn hynny, cyn hyd yn oed pethau fel stethoscope a pethau oedden ni'n edrych ar wythnos dwytha, roedd doctoriaid a pobl eraill yn gallu trin clefydau gwahanol yn defnyddio y gwybodaeth oedd ar gael nhw ar y pryd. Felly, da ni'n mynd I fynd amser maith iawn nôl mewn amser wan a siarad am yr hen Aifft. Felly, yn yr hen Aifft, roedd meddygaeth a crefydd wedi lincio yn agos iawn. Felly, roedd meddygon yn offeiriaidd hefyd, felly, neu pobl oedd yn bwysig iawn o fewn crefydd. Ac oedden nhw'n defnyddio lot o gwahanol bethau I helpu pobl pan oedden nhw'n sâl. Felly, be oedden nhw'n meddwl ar y pryd oedd bod iechyd a iechyd meddwl, neu be oedden nhw'n meddwl am spiritual well-being wedi ei lincio yn agos iawn. Felly, oedden nhw'n nid yn unig yn trin be oedd yn bod efo'r corff, oedden nhw'n trin be oedd yn digwydd efo yr iechyd meddwl hefyd. Oedden nhw'n defnyddio perlysiau, oedden nhw'n defnyddio mel a swinion. Felly, oedden nhw'n weithio meddwl bod rhai clefydau yn cael ei achosi gan ella diwia blin neu ysbrydion drwg. Felly, oedden nhw'n meddwl ella bod clefyd yn digwydd oherwydd cosp gen diw blin ella. Felly, oedd yr triniaeth yn cynnwys elfen mwy practical ac hefyd defod crefyddol hefyd. Ond oedd rhai o'r triniaethau yn debyg iawn I pethau sydd yn cael ei defnyddio heddiw. Enghraifft, oedden nhw'n defnyddio bara wedi llwydo ar glwyfau, ac oedd hyn actually yn gweithio. So mae gennym ni dipyn bach a hefyd oedden nhw'n defnyddio mel, a mae gen mel rhywbeth yna fo sydd yn gallu cael gwared o bacteria. So, mae gennym ni gwestiwn rwan am hyn. Felly, pa feddyginiaeth fodern sydd yn gweithio mewn ffordd debyg i'r bara wedi llwydo a defnyddio gan yr eiffthiaid? Felly, roedd yr mel efo yn gwrth bacteria, ac o'r bara wedi llwydo efo rhywbeth yn gweithio mewn ffordd tebyg iawn I meddyginiaeth heddiw. Felly, da chi eisiau gael go? Oedd o'n debyg I gwrthbiotigau, antibiotics, brechlynau, sef vaccines, cyffur lleddfu poen, painkillers, ta anaesthetic.
A fi wedi roi'r Saesneg fyna hefyd yma, achos mae rhai o'r geiriau yma yn newydd i fi rhai ohonyn nhw, felly falle bod chi'n nabod nhw, falle trwy'r Saesneg. Felly, dewch i ni gael gweld beth mae pawb wedi rhoi. O, 7 wedi rhoi gwrthwyntigau O, yma. wych, ia. Felly nes i ddim rhoi clw i chi o gwbl y fanna i fod yn deg, ond mae y bara wedi llwydo yn gweithio'n debyg iawn i antibiotics, neu gwrthbiotigau. Er enghraifft, penicillin, sydd yn fath o mold neu rhywbeth wedi llwydo, a mae o'n gweithio i gael gwarad o yr bacteria. So, da iawn. So mae penicillin yma i fi gael yn glir yn math o gwrthbiotig, ie? Yndi, mae'n un Reit. math o llawer iawn o gwrthbiotig sydd yn gweithio pan mae gen ni rhywbeth bacteriol yn bod efo ni. Okay. O, da iawn, wel dechrau da. Wych, wedyn symud ymlaen rhai canrifoedd wan i'r oesoedd canol. Ac yn yr oesoedd canol, roedd barbwyr, roedden nhw'n torri gwallt ac yn siafio locsyn pobl, ond oedden nhw hefyd yn gwneud rhai llawdriniaethau, fel oedden nhw'n tynnu dannedd allan, oedden nhw'n gosod esgyrn os ydych chi wedi torri esgyrn. Hefyd, weithiau, oedden nhw hyd yn oed yn gwneud trychiadau neu amputations, os oedd rhywun angen tynnu coes neu braich neu rhywbeth. Ond, oedden nhw ddim yn defnyddio unrhyw anesthesia neu unrhyw beth yn erbyn y poen, achos oedd ddim byd ar gael. Ac hefyd, yn yr oesoedd canol, doedd pobl ddim yn dallt am germau, so oedd na ddim hylendid chwaith, oedd na ddim fath o cadw pethau yn lan fatha da ni wan mewn ysbytau. So, oedd na nifer o triniaethau cyffredin oedden nhw'n defnyddio. Felly, da chi'n gallu gweld ar y sgrin wan llun o leech neu elod? Elod yn Gymraeg, ie. Felly, oedden nhw'n defnyddio leeches oedden nhw'n defnyddio nhw i signo allan be oedden nhw'n meddwl oedd gwaed drwg. Oedden nhw'n meddwl oedden achosi rhyw fath o salwch. Wedyn, dwi'n meddwl bod gennym ni lluniau ar y sgrin, ar y llun nesaf. Ia, so bloodletting neu gwaed lif. So, yn yr canol oesoedd, oedd doctoriaid yn credu bod salwch wedi gael ei achosi gen anghydbwysedd na imbalance o 4 hiwmor yn y corff. Felly, oedden nhw'n dreinio gwaed allan i gael gwarad o hynny i sicrhau bod na cydbwysedd eto. So, mae'n un peth oedden nhw'n wneud. Hefyd, oedden nhw'n wneud rhywbeth ar enw trepanation, a mae hwn yn swnio'n erthyll. Oedden nhw yn tyllu fewn i'r penglog i rhyddhau ysbrydion drwg, evil spirits, gael gwarad o evil spirits. So dyna be oedden nhw'n wneud efo trepanation. Hefyd, oedden nhw'n defnyddio astrology. Dwi ddim yn siŵr iawn y gair Cymraeg am astrology, am ddeheiriadau. Astroleg. Oedden nhw'n credu yn gryf iawn bod lle oedd y ser a'r planedau yn yn effeithio ein iechyd mewn ffordd cry. So oedden nhw'n edrych ar horoscope rhywun cyn wneud unrhyw diagnosis neu trin unrhyw salwch. So, ia. Mae'r sîn yna yn ddigon yn dywe. Mae'n anodd credu bod nhw wedi bod yn gwneud pethau fel yna. Ia. Felly, mae hein yn swnio yn ofnadwy, ond mae yna un o'r technegau yna fi wedi siarad am sydd dal yn cael ei defnyddio heddiw mewn meddygaeth modern. Felly, ydych chi'n meddwl bod doctoriaid dal yn defnyddio trepanation, gelod, gwaedlif neu astroleg? O pa un ydych chi'n meddwl sydd yn cael ei defnyddio? Sy'n rhaid ni gael gweld beth mae pawb wedi rhoi. Felly, mae y rhan fwyaf chi yn gywir iawn. So mae
Maen nhw dal yn iwsio leeches mewn meddyginiaeth dyddi yma. Maen nhw yn defnyddio nhw mwyn helpu llif y gwaed a sicrhau bod rhywun ddim yn cael clot ac edrych ar ôl cylchredeg y gwaed hefyd. So dyn nhw ddim yn cael eu defnyddio'n aml iawn, ond weithiau maen nhw'n cael eu defnyddio. So ie, da iawn. Diddorol iawn. Wedyn ymlaen chydig canrifoedd eto i'r 9-10 canrif, ia. Ac yn yr adeg yma, oedd pobl yn dechrau deall yn iawn be oedd yn wirioneddol yn achosi afiechydon a sut i atal clefydau. Yn ystod yr rhyfel Crimea, ond mae'n siŵr bod chi wedi clywed yr enw yma. Oedd nyrs yr enw Florence Nightingale. Ac yn ystod y rhyfel, oedd hi'n mynd i fewn i ysbytai mwyn edrych ar ôl yr milwyr oedd wedi cael eu brifo. Ac oedd hi wedi cael sioc mawr i weld faint o fudr oedd yr ysbytai milwrol. Ac oedd hi'n coelio yn gryf iawn bod yn lan yn gallu achub bywydau, ac oedd hyn hyd yn oed cyn i bobl rili dall bod germau yn bodoli ac yn achosi clefyd. So, nath hi cyflwyno bod y milwyr yn cael gwely glân, bod pawb yn golchi dwylo trwy'r amser, bod nhw'n cael awyr iach, ac roedd yr cyfraddau o pobl yn marw yn gostwng, roedd pobl yn gwella lot ar ôl iddi hi cyflwyno y mesurau yma. Wedyn, ychydig bach ar ôl y rhyfel yma, roedd yna dyn o'r enw Louis Pasteur yn Ffrainc, ac dyma fo'n profi bod germau ydy beth sydd yn achosi clefyd. Nid arogl drwg neu ysbrydion drwg, ac dyna beth oedden nhw'n meddwl cynt. Nath o profi na germau oedd yn achosi clefyd. Ond nath o hefyd wneud rhai darganfyddion pwysig eraill, a da ni'n mynd i trio ffigro allan ar yr sleid nesaf un ohonyn nhw. Felly, pwy ddyfeisiodd pasteureiddio? Felly, pasteureiddio ydy'r proses lle da ni, ar enghraifft, efo llefrith, da ni'n berwi llefrith mwyn cael gwarad o'r germau. A mae wedi safio llawer iawn o bywydau dros y blynyddoedd. Felly, pwy ddyfeisiodd hyn? Florence Nightingale, Alexander Fleming, Louis Pasteur, te Robert Koch. Ti wedi rhoi cwestiwn anodd iddyn nhw fi'n credu yma. Dyna ni weld. So oedden ni siarad dwi'n meddwl oedden ni siarad am Alexander Fleming wythnos diwetha, pan oedden ni siarad am penicillin bosib, ond pasteureiddio wedi cael ei dyfeisio gan Louis Pasteur. So mae'r enw Louis Pasteur yn yr enw pasteureiddio. So da iawn i'r un ohonych chi sydd nath gael yr ateb yna, a da iawn i bawb arall am rei go arni. So ie, mae hwnna'n un peth pwysig iawn Louis Pasteur wedi ddyfeisio. Mae'r bobl hyn i gyd yn bwysig yn ei ffordd eu hunan yma, achos maen nhw wedi, tymod, mae rhai bethau maen nhw wedi meddwl am a datblygu dal yn bwysig iawn heddiw, yn dweud. Ofnadwy bwysig, yn sicr, maen nhw gyd yn enwa mor bwysig yn byd meddygaeth. Ie. Da iawn. So drosodd chi fod yn detectives meddygol wan. Reit ta, so mae gennym ni senario i chi. Da ni yn y ganol oesoedd eto. A mae gennym ni bachgen ifanc gyda chwt heintiedig mawr
o ddamwain ffermio. So mae wedi cael damwain wrth ffermio. A mae gennym ni rhai dewisiadau ar sut i drin yr hogyn bach yma. Fysa ni'n gallu galw y ffeiriaid i ddweud swyn. Fysa ni'n gallu glanhau gyda mel a pherlysiau. Neu fysa ni'n gallu lapio fo mewn lliam budr. So heina di'r unig opsiynau gyda ni. Yn anffodus, does gyda ni ddim gwrthfeatigau eto yn y byd yma. Be bydde Felly- ti'n galw cwt yma? Be bydde ti'n galw cwt? Achos cwt bydde ni'n galw fe, sef y crôn wedi torri neu, briw falle bydde ti'n galw fe? Briw, ia. Na fe. So agos rhai yn deall beth yw cwt yn dy fe, bod e'n briw, bod y crôn wedi agor falle yn gweidi o bosib? Ia, gweidi, ella, ia, na fo, ia. So Bach sut fysa ni'n glanhau'r briw yma? Be di'r ffordd o'r ydych chi'n meddwl? So ie, be ydych chi'n meddwl fysa'r meddyg ystalwm iawn yn ei wneud? A be fysa chi'n ei wneud? Rhowch eich atebion fyna, fi'n gwybod mae'n gweud i chi roi cwestiwn, ond allwch chi roi'ch atebion. Na i roi munud fach ar y cloc i chi. Cofiwch roi beth fyddech chi'n wneud hefyd. Reit, ni wedi cael cwbl o mel a pherlysiau. Lovely. Ie, so allan o'r 3 opsiwn yna, dwi'n meddwl yr un mwyaf defnyddiol fysa mel a pherlysiau, oherwydd bod gen mel, mae o y gallu i gael gwarad o'r bacteria, so gwych. Da iawn. A rhai pherlysiau hefyd i gael gwarad o. A fydden ni roi mel a pherlysiau, dwi'n meddwl fysa rhoi swyn arno fydda, Dr Hannafol. Ia, bosib iawn. Ella fysa nhw wedi wneud y ddau bosib, oherwydd oedden nhw'n meddwl ystalwm iawn bod na gyswllt gryf rhwng yr iechyd y corff ac hefyd yr spirits. Ia, da iawn. So beth bydden ni'n neud, does neb wedi cynnig beth bydden nhw'n neud falle heddi yma? Beth bydde ti'n cynnig o ran cael briw? Be, y dyddi yma, lle? Ie. Wel, mae'n bwysig iawn cadw fo'n lan iawn, dydy. Ac efallai, os mae'n un mawr iawn, efallai cael stitches, neu cyfro fyny, a'r rheswm dros hynny fysa sicrhau bod na ddim germau yn mynd i fewn i'r briw ar ôl iddo fo gael ei glanhau. Ella bod angen, os dyn ni'n drwg ofnadwy, a mae yna rhywbeth, oherwydd bod wedi digwydd ar ffarm, ella bod yna baw ryw anifal di mynd i fewn iddo fo, so ella bod angen gwrthfeatigau i sicrhau bod o'n mynd i wella. So ie, da ni'n lwcus iawn bod ni'n byw dyddi yma, dwi'n meddwl. Ie, ni wedi symud mlaen o'r mel a pherlysiau a doctorid yn rhoi swyn, bod mel a pherlysiau yn bwysig iawn hefyd, yn dyn nhw. Mewn gwahanol ffyrdd, falle. Mewn gwahanol ffyrdd, ar dost, ie. Reit, so mae gennym ni ail senario i chi wan. Felly, da chi yn, ella,
barbwr ystalwm iawn, sydd hefyd yn feddyg. A mae yna ferch sy'n dod atoch chi, mae genna hi dwymin ofnadwy. So, tymheredd uchel? Ia, Ie, tymheredd twymyn, ie, uchel. tymeredd, A, ie. a dolur gwddw hefyd. Felly, mae gennych chi ddewisiadau. Fysa chi'n gallu rhoi gelod arni, leeches. Fysa chi'n gallu rhoi garlleg iddi a gweddio. Neu fysa chi'n gallu deitha hi yfad dŵr a gorffwys. Mm. Dwi'n gwybod pa un fysa ni ddim isio yn fan'na. Reit. Munud ar y cloc de. Bydde'r triniaethau yma o gymorth, chi'n meddwl? Beth yw'r broblem gyda'r syniadau hyn? So beth oedd gyda ni? Gelod? Celod, garlleg a gweddi, ac wedyn diod o ddŵr a gorffwys. Reit. Reit. Yfed dŵr a gorffwys. Na'r un sy'n dod lan fwyaf aml yma. Okay. So ie, so ma'... O, mae yna eco gyda fi. Mae yfad dŵr a gorffwys yn bwysig iawn pan ydych chi ddim yn teimlo'n dda, ond dwi'n meddwl yr un peth fyswn ni ddim eisiau wneud yn fan hyn ydy defnyddio gelod. Dwi'n meddwl fysa garlleg yn gallu bod yn defnyddiol iawn. Mae gan garlleg, mae yna rhywbeth yn efo sydd yn gwrthfiategol, gwrth viral, ac hefyd yn erbyn bethau ffungol hefyd. So mae garlleg yn anhygoel yn erbyn bob math o pethau sy'n gallu achosi clefyd. Felly defnyddiol iawn. Fysa fo ddim yn cael ei defnyddio heddiw gan meddyg, dwi ddim yn meddwl. Os ydy'r salwch yma'n cael ei achosi gan bacteria, fysa doctor yn rhaid gwrthfiatega i'r hogan fach ella. Os dio ddim wedi cael ei achosi gan bacteria, ond wedi cael ei achosi gan virus, fysa gwrthfiatega ddim yn gweithio. Dwi'n cofio, os ydych chi'n cofio hynna. Hefyd fysa doctor yn deud i gymryd rhywbeth fel calpol i ddod â tymheredd i lawr, ond yn amlwg iawn, o na ddim calpol ystalwm iawn yn anffodus. Gwych. A ni'n mynd mewn i'r tymor nawr falle yma bod ni yn mynd yn sâl gyda dolur gwddwg neu peswch yn difennu tymheredd. Felly mae yfed dŵr a gorffwys yn beth da iawn. A falle rhoi garlleg mewn bwyd, mae hwnna'n iawn yn diwedd. Ie, garlleg mewn bwyd, neud yn siŵr bod chi'n cymryd vitamins, a bita digon o ffrwythau a llysiau ffres. Ie, yfed dŵr a gorffwys. A awyr iach? Awyr iach, ie, ond dim os da chi'n teimlo'n sâl. Na. Na, aros adra, gwiadledu. Gwych, da iawn chi. Reit, doctoried dan hyfforddiant nesaf. Reit ta, so dwi eisiau chi dychmygu, da chi yn y flwyddyn 1854, mae ysbyty rhyfel yn llawn milwyr sydd wedi cael anafau gwahanol, ond dyn nhw ddim efo anafau rhy drwg, jyst rhywbeth bach ella, ond maen nhw'n marw dyddiau yn diweddarach, hyd yn oed heb anafiadau yn difrifol iawn. Mae yna rhai cliwiau i ddilyn i ffigur allan beth sy'n mynd o'i le. Nid yw'n meddygon yn golchi dwylo ar ôl neu cyn gweld y milwyr. Mae yna llygod mawr a baw ar y llawr, a mae rhwymynau'n cael ei ail ddefnyddio
heb ei golchi rhwng cleifion. Felly, dwi eisiau chi meddwl, pam mae'r milwyr yn marw, pwy allai ddatrys y broblem, neu pwy fysa wedi datrys y broblem, a beth dylai'r meddygon dechrau i wneud mwyn edrych ar ôl y milwyr? Cwbl o gwestiynau ydych chi ateb fyna yn y funud. Mewn munud. Pam mae'r milwyr yn marw? Pwy fydd yn gallu datrys y broblem? A beth ddylai'r meddygon ddechrau i wneud? Reit, mae rhai atebion da iawn wedi dod mewn. Cadw popeth yn lan oedd yr un cyntaf, wrth gwrs, ynddo fe? Yn sicr, ia, pwysig iawn cadw popeth yn lan. Felly, mae'n siŵr os ydych chi wedi bod i fewn i ysbyty yn ddiweddar, ydych chi wedi sylwi bod nhw'n cadw bob dim yn lan iawn yn fanno. Da iawn. A'r meddygon falle allai ddatrys y broblem? Bosib iawn, ia, ond oedd lot o meddygon ddim yn rili gwybod be oedd yn digwydd. Felly, oedd o'n rhywun nathon ni siarad am gyna, Florence Nightingale, ddaru mynd i fewn i ysbytai a gweld bod 'na gymaint o fydreddi yna, ac oedd hi'n dysgu y meddygon sut i datrys y broblem trwy, wel, gan i weld os na rhywun wedi atab. Ia, lyflu. Cadw popeth yn lan fel yr ysbyty ac a gwarad o'r llygod mawr. Ia, da iawn. Ia, da ni ddim eisiau hynna, nag oes? Ia, os un arall da ni fan hyn? Ia, mae golchi dwylo a gwisgo menig, ia. So, yn sicr iawn, golchi dwylo cyn cyffwrdd mewn claf a rhwng bob claf. Da iawn. Da iawn, ie. Da iawn chi. Ie, so, da ni wedi siarad dipyn bach am sut mae meddygaeth wedi newid drwy'r canrifoedd. So ie, diolch yn fawr iawn am ddod i'r sesiynau i gyd. Ie, gwych. Dyna ni. Diolch yn fawr ti yma, a diolch am y 4 wythnos o sesiynau ni wedi cael dros yr wythnosau diwetha yma i ddysgu mwy am meddygaeth a iechyd a lles dros y canrifoedd. Diolch yn fawr i ti. A diolch yn fawr i chi gyd am ymuno gyda ni tan y tro nesaf. A fi'n siŵr bydd mwy o sesiynau e-hangu Gorwelion yn yr hanner tymor nesaf. Mae gyda ni mathemateg tro nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch yma. Pob hwyl. Diolch yn fawr. Hwyl.